lalpa du tak heni min pe ka wangin lom thu ka soye kalung phu chunga tholo chuak le imangai na chu atom ngai lo ti min sha non ti ra wangin lom thu ka soye sam za som thum parukna chang khatai thu chuan lalpa hne na lom thu soi ro u ani chu athasi a amangai na chu kumkhwa in om rengani ati a lalpa ihne na tanga he thutiam hi ka ne awangin kalom tak zetani thila kal thatlai chauni lovin har satna kara po lom thu soina thinlung puchunga nung turin min puyang che nun hi aritin ashe thini a ka sha chang po in nang malam en tlat tu le be se na eng nei tlat tur te thil eng ki ma amoi na zong turin min zirti rang che thil enge mokat la chamni a ka sha lai po in min hmangai na min sha non tir fowang che kamamo zong min petu ini si a lom thu soina hi kanun phungpa ngai ani theinan karil ruput mang min siam sakang che inha tho ka mu zel theinan min puyang che thil du om lo ka ra po lalpa ni tin I thatna hre chuak thar zel tu le ngai hlumi ni ka du ani eng ki ma lom na nun nei zel ka du e I thatna zong awangin lom thu ka soye Iswa Krista mingin amen sam zana changa lalpa chu athasi a angil nei na chu kumkhwa in a omanga arin omna chu chuan zong thlengin a omang